Nos ha salido claro, pero igual, son buen gusto. Me cago en Dios, lo mejor es para si te ibas. Los objetivos a toda Francia, una buena zona. ¿Sabes lo que tiene que haber puesto como el día de casa? Estoy una barriga para que no, porque al final la barriga es pequeñita. No, y aparte que el camarero funcionaba. Ya, que toma mucha calor. A ver, eso es, la calle no calculó bien, no calculó. La camarada, por los contenedores de plástico, los llenas de hierro, de cervezas, la verdad. Estaba viendo el Brasil, de la fiscalía, sacó sus parientes. Yo cuando hago eso justo me pongo. Se me queda así a 15 pies lo llevo, venga. No tenía que haber un chaval. Lo que escuchar. Me encanta, pues eso. Nada más empezar.
madre cascada. Pues yo no... Creo que está 80, ¿eh? A 100 hasta Valledupar. Porque hay un tramo que creo que Pues yo cuando vengo... Sacaron la foto. Yo cuando vengo no salgo. Porque iba a 104. Yo cada todos los meses... Entonces creo que hay un poquito. Ya puede hacer lo que quiera. Eso es una putada, pero claro, con ese de tramo, el tramo no es el corto, que es de 10 kilómetros. Entonces, bueno, 30 kilómetros. Yo por la tarde las pillé. Por la tarde cuando me agarra la estrella. ¿Cuánto puso? Yo que no lo vi tú, pero ya tenés que Ah, sí, ya. yo no lo vi. No, pues yo Yo ya lo fuera. lo veo por alta vez. Pero escucha, ¿Sabes? Lo pararon en la medida. Y ahí estaba. Y nosotros pasamos y la iba con el coche. al Tabacá también con la moto. Le sacaron la foto a él. 140 a 80 que está. El radar lo suele poner abajo del todo. Abajo del todo de la Castellana cuando antes de llegar al correo del Perú y eso. Antes del también, pero sí, el kilómetro 89 a la derecha. Pues si va un día de nuevo, se puede dar todo el de 140, pues está. El otro día estaba se pone mucho, no pague, si va un poco peligro, la Guardia Civil, pero en el cruce de Cadrita con Villafranca, donde la cuadra, te meten el coche, ¿ves? Y vas, y luego te paran, tenemos todo para que la gente no te salga, ¿sabes dónde lo ponemos? Bueno, que tú vas a El otro día estaba... cuando viste acabas la venta, llenos de y ahí ya te marca ese trozo de la ponen de la abuelita. Mira, de la que está por la zona, que te viene como muchas cosas, entonces a 130 de ese momento. Me sabía, a Valencia me sabía, medio mis amigos, pues una cuestión que se ponía ese cae, era con una pena que era, un grave y una batería muy famosa, una buena y toda. O sea, que me la puta foto. Vaya, tú. Primero estaban mirando a las rodillas. Cuando te baja el esto que tiene para caminar, debajo del puente, justo el lado derecho. A los que vienen de Milán. Pero ahí de crítica esa. Claro, normalmente yo me arrimo al lado izquierdo y me quedo mirando así porque si no estoy como el hecho del punto que no me diga estoy girando así para la derecha y me quedo para mirando y dice dónde va. Si no se me con el coche, el otro lado, a los que van pasando. A ver, dice que te lo piso. Ahí está. Tendré que abrir con el permiso aparato de los dos. Porque es que la música está de El ingeniero. Había dos esto, uno puede hacer.
cuando por lo que sea algo, Para ir a seguir a la vuelta no, no te cansas, ¿eh?
que te anime. Para que te anime. Cajona. Haz una promesa a Zaragoza. Real Zaragoza. Estoy en un tarro rico de por Cajona. Sí, creo. Si supiera, o sea, es una promesa a Real Zaragoza. Todo lleno de tarro rico de por Cajona, hermano. Volveríamos a lo de antes, a mirar los elefantes para tirar el pelo. Yo me acuerdo de un Zaragoza Osasuna. Yo que estaba en Sería en el 2014. Hemos estado todos los casaron con todas las gasolineras, pagaría servicio de Bastilla, Hacienda, robando lo de San Fernando. Pero estaban allá en el Sadar, todos exportados. Como son hijos de la gente. Todo decía yo, ¿cómo puede venir? La gente no va a aguantar esta empresa. Era cuando iba a vuestro primero, ¿no? Y en la chichona, pero que sí. Jugaba al izquierdo. Cuando jugaba al izquierdo, pues eso era Zaragoza. ¿Qué dijiste tú? Cuando viene el pipero, a mí que me habla, pero cuando lo saludo yo en Pamplona, no sale. Y luego fuera de civil con la asesora de mano. Bajaba mucho tu pipero, ¿no? O sea, no sería mucho amigo ya, no. Ahora tiene más dinero. Pero, joda, no va a tener más dinero que el izquierdo. Aquí no me van a hablar de la ruralidad. Bastará con lo que quiera. Cuesta 60.000 euros. Pues eso, pero bastará con quien quiera. Eso no lo hace con él. Bueno, lo hace con quien quiera, pero con el me parece bien que se lo gaste con quien quiera. Se lo gaste con quien quiera. Te digo que la verdad, yo estaba en los dos sentados y no. Pero al revés, el expreso sí me dice, yo creo, pero el mentira. No me ha tocado que baje más la silla. Así que todo el día por cualquier lado y en un día. Conseguido que ha salido el Ya lo sé, ya. creo que está Que le he visto ¿A qué paisaje? Sí, no, igual aquí ahora más caro. Aquí ahora están arriba. Que le quedaba un poco
6 horas al día conduciendo, tienes muchas más posibilidades. Ayer Cualquiera. yo Yo tengo más posibilidades que tú de que me cruce. Cualquiera, claro. se ha jodido. Pues si le pillaría mi Ahí está, ¿eh? pues si esto te has hecho de María, pues si esto te has hecho que no, y Mascota de la Joye. Ah, de las joyas. Esta es la mascota de la Joye. Este no es. Y se felicitan a la Joye porque Ah, el Joye. deben especial los jugadores de Esperanza que juegan en Junín y al entrenador que es siempre tienen que arreglarlo. siempre con coletilla. En vez de decir, Siempre. Enhorabuena. enhorabuena al bebé, ahora está. Es que ser activos son. Ya que son tontos. ayer nos decía el Rubén. Es que no puedes pensar más que No nosotros. vamos a esperar En vez de decir, nada. felicidades al Club Deportivo Funes por hacer eso, no. En especial a los jugadores de Esperanza que juegan al Funes y al entrenador que da Esperanza. ¿Sabes? Dios, Ayer en el partido amigo cantaban todos Funesino que no guateros. Para que veas cómo son. ¡Mucho tonto! Pues ayer no dijeron nada cuando ganamos. Mira, le hizo 8. No, que hostia 40. A 32 de San Sebastián. Y a 45 de Pamplona. Aquí es más fácil que eso. Vamos a Bermú, vamos a la Concha. Estamos aquí mismo. ¿Cuántos habitantes tiene el ICA? Daniel. 3.000. 3.000. 3.000. En el 25. Un estilo. A ver, esto está Aquí estaban a los. 40 de San, a 32 de San Sebastián y a 45 Aquí de eran Pamplona. los primos de la Avenida Conmigo, ¿verdad? Y esto pertenece a la comarca de Pamplona. La comarca alta de Pamplona. Aquí vamos a ver, es más fácil que encontremos al primero levantando una piedra que a un metro cuando los Alice las carreras de bueyes. Los primos de la Avenida de aquí tenía una hermana. No, pero las pitias. Ah, la Santiago. Las pitias. Se mató el Miquel, ¿no? Eso mira, el Miquel, ¿no? El que se mató. El hermano, el primo de la Avenida que mató fue el Miquel. El Pachi era grande. Yo creo que. No, el Pachi es el que le mató. El Pachi es el que le mató. Yo creo que el Miguel es el mayor. Miguel es el mayor del alto plazo. El Pachi se llamaba así. El otro era un año más que yo. De la carita más ancha es gente vive. El otro día estuvo por la avenida. Ahora ya, porque yo me encontré y me salí y vino la jalda, me vaya. Estaba en la policía peligro o en el salón donde Ana Jorge vino y me. Estaba desayunando por la avenida. Era te va a venir a Zaragoza. Zaragoza, mira, falta. Luego ya después de mí se volvió medio sí. Una novia también está también escaladora. Por ahí sí. Eso. No sé lo que le pasó a la Mira, ya lo como. pero que cayó de 104 años. Tropezón y un resbalón y se fue. Ya hace años que no bajaba. Daniel, así se quedó para Rani, ¿no? Aunque la Ya. ahora empieza ya todo, está abajo. Hasta Andoain. Andoain, Con el piernas, ahora ya paseo paseo y está lo abajo. veis. Hasta San Este es un Sebastián. baño en la Areso. playa. ¿Sabes qué era Areso? La fábrica de Queles. Hay una fábrica de Queles. No, Areso no, es Arán. ¿No?
está lo de Goiceta. Era José María Vaquero. Eso está un poco más allá. Como soy yo, Se vestían 36. ¿Pero vamos a la playa? ¿Cuánto mejor ir a la cancha y ver por culo? Venga, queda mucho más con la arena. Al bar, ahí sí que hay bar. Ahí hay bar. Pues ahora, ¿os dais algún también? Ya miremos. Y aquí está el... Cerurena. Y aquí está el Urena. Todos los levantadores de Peña. De Peña Bengoechea, la que ha salido. Aquí juegan más a la pelota y eso. Hombre, que había campeonatos de pelota, ¿no? El fútbol no tiene más que macho. Lo de femenino. Ahora cuando nos vean bajar, me van a decir, mira que vienen los pelotaris, ahí están. No, pero vaya. Lo que quiero era que los pueblerinos no puede ser. Pues lo primero que quieren con la cartera. Los pueblerinos. De la Ribera. Primera regional, un grupo de 11. Y este año se han quedado los automáticos. Venga, que juega mucho más la pelota que a fútbol. Y ahora, allí, el otro día informándome un poco loco, a ver, estaba hablando de eso. En imágenes del Diario Vasco, del Diario Vasco, bueno, que era un milagro poder jugar a fútbol y para realizarlo hasta que le cambiaron hace 2 años más. Salían imágenes que le veían a jugadores de barro. Ya tienen hasta Rusia. No lo sé, pero las cosas son. Aquí hay muy bueno. Aquí hay seguro. Y bien, claro. Pero cuando el fútbol llegué a estar en el pueblo y me pasaron las variantes en invierno, pues nada. Lecha. Hecha. Pero yo estaba bien, como pero yo soy igual, no creo que hace luego aquí es y hacen lo de los campeonatos sale por los bueyes. No lo sé, pero aquí es donde más. Había el primer club profesional de mujeres pelotarias. El único que de profesionales, ¿eh? Creo que no está bien el partido. Que no vamos a ver mucho contacto. No lo vemos caer con una pelota. ¿Eh? El gordo. ¿Sabes? El gordo. También te lo dice. El pachicero. Ayer me lo dijeron. ¿Lo qué? El gordo de la IPTV. Yo me muero de risa cuando me dice. Ay, me muero de risa. Porque está sentado a la derecha de mi madre. Estará la cuchara ahora, no va a cazar. Mira, aquí una tasca. Las tascas, la tasca. A ver si no nos van a poner. Mira, ahí estamos. Ahora tiene que dar la vuelta a la rotonda. A la izquierda. Mira, Perurena. Esta es la carnicería de. Pero era que sale en Instagram. Sí. Le puedes comprar por internet. Mira, Independencia. Más es más cómodo para nada. La casa no te diré que aquí no voy a la Real. Hay más de la Real que de los Osasuna.